Tabo kaisung doctor thangmani kefir laikha serai no doctor phunugui phaimani doctor thangmani lumo hine matra 2 din khusido amsa taisa tini ke thangai ma phaisakha bini khanga ruboni tongkha khunjur ganao obagoi doctor phunugui phaimani bo marke sajagoi tongo sao hine kabo hingeba nainai mane se fulijak apuru hingke saimaya do olumo hine phunupuru hingke oboni bagui bolum khana saimaya naijakya hingke 2 din pore se bo sao hine saoine naimani se fulijak hingkeba tabo doctor thangaine phunugui phailaiga tabo to maising klaikha hingke tabo to jung daily ni doctor thanglajak jung sinai genero tinini blog no se sak nai tongdi tabo ke rubber kisa to manino phalai tongo amase o jagani malik hingke maijai tongo hino hingke busla tongo busla hingke komri tongo ta ojon bo komri tongo tei dam bo komri tongo rubber rania ko kisi rok hine sai tongo hingke obagini bufano naisingri tongkha ta kaku phaigara tong hine kaku no phunukna hine sawi tonri rekha ta hingke tabo ke bazar ni phainai doctor ni phainai rest rok khai tongo mami rok to songbaikha phaikhe no mami songpaikha phantok rok phantok pai to bujak hukni phantok bo berangbuti rok khalaikha akran diwinai asuk chana muchungui berangbuti khlaimani se ma bai hingjago tasa khodi phantok hine hingke ba tabo khe wanajak muti masana masaya hine samanti chaya hine naisirainai mukhang rok bunjak hine tasa di hine boke khe manari tongo ano tasa khodi hine gobagini tabo tamo khlaimani sa hingke aske no phantok hingke aske hamjago ang phantok berangbuti hingke ba hingke naikano se sajak no tabo ke sairik ni gangla baja khlai tongo gangla akaran diwinai baja khlai tongo gangla baja hingke angke thoksago hingke ma bo thoksago do gangla hingke obagini gangla pai tongmani hingke swkango gangla pai songoi changmani hingke khamani betla chaimaya hingke omose kwkhang no samaya ta chainaikhe je saimani sina moto hingke thok bai songkha hingke to jesu kwkha bo nasa khayabla hingke bo thok bai songmanta hingke ang thaisingo phantok rok muti masana masaya phantok berangbuti khlaio hine saya ta norok no hingke hingke ang masalia kisa haibono khogoi jakha chana muchungma ba hingke kisa chaoine khibiri hokata tamoni asuk mana khlaika mumo jakhang khe mungsa dauna hine kirijak nangbo khibiri hori parikha asuk kothoma angjak akaran rok rewi songmani se masalia hingke ba haiboni kisa chakhata tabo ke cherai song ko cherai bai bini bai rubber phwranglai tonglaio cherai hingke rubber karai ro do bini bai no bini bai khe rubber phwrano ta cherai hingke rubber phwrangya hingke daily no mahige rubber wngko khairi no rubber rakana muchungjago bo rod phuru bo haino rubber ori subao phran puru bo haino rubber phrani subago cherai kaisa ke telangoi rijago bubu nang rubber pharano koti sanani samung tango chocolate sana alokhe
Lumjak se bokhe. Nung lumjak de pa? Lumnya? Hamka? Hamnya ko? Yang nai de ani mani plant no bahai kita khumsai pari kha jaga bosuk nai toto ke khrang ji kem to manse ere nai amse ta khumjo to sai pari kha mai khise asu amti buphang bulai rok jabra bulai rok ke sao nai to bosuk nai toto to manse sitra mang thangka kari kha bulai rok ta bulai rang phai ang sinai kata rang phai na te hini se bono to kai phe mani ang amse hai ke sai pari winai tam ke rang Tabukhe ani koitha dongri mani dongo da koitha kasaka kusang kahini naiphe mani ta kisa asa kosto khlaimani ba ga homa khai kusang le tongkha kisa kisa se sikon kyung thangata hatos krini bagai muski bu jaspandu site haipa sa hamri malaya yakha bu sosa base belai bunglai khamokhe obagani se muski ri phonong liana bolai simi ong khotra bung khata bu go jagani knaide ajang nikhe songkhomaya tabukhe samogro pai bai nai pun bithiri nani nai tonglayo pun mangnai pun sarok mangnai bini khunju rogo yathe rogo phasi ongoi tongkha engke o phasi ongke beram buti khai phului rilainai agi bahai ke babu tongpor teline pun phasi ongkha beram buti ke phul phuline hamrio pun bithiri na pun bonde ibu sinale ang photo ko na ang tor khang ke tan tan ta buk jogalai tong sung